Proszę Państwa, wylądowaliśmy w Krakowie na lotnisku imienia Jana Pawła II. W imieniu Polskich Linii Lotniczych LOT i naszych partnerów ze Star Alliance dziękujemy za wspólny lot. Prosimy o pozostanie na swoich miejscach do czasu zatrzymania samolotu i wyłączenia sygnalizacji, zapiąć pasy. Kapitan Antoni Zeman i cała załoga życzą Państwu miłego weekendu. Dziękujemy i do widzenia. Ladies and gentlemen, welcome to John Paul II Airport in Krakow. On behalf of LOT Polish Airlines and our Star Alliance partners, I wish to thank you for flying with us. Please remain seated until the plane stops completely and the fasten seatbelts is turned off. Captain Antoni Zeman and all the crew would like to wish you a nice weekend. Thank you and goodbye.